بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Фикъхул манхӀажи доьшуш, масадирул фикъхӀ ал-ислами бохучу метте хьакхаьчча вай. Масадир бохучу, масдар бохучунна жамӀ ду иза, тӀаккха бух эр ду-кх вай. ХӀара фикъхӀ хьаоьцуш долу баххаш, основаш, уьш источникаш, уьш йийца волу хӀара. قلنا, вай элар боху кхо, قلنا, вай элар, إن الفقه الإسلامي, хӀара бусалба фикъхӀ, هو مجموعة الأحكام الشرعية, шариӀат ахькамаш ду уьш, التي أمر الله عباده بها, التي, и ахькамаш дара уьш, أمر الله, АллахӀа амар дина, عباده, шен лайшка, بها, цаьрца, ламаз, марха, хьаж, закат санна. وهذه الأحكام, хӀара ахькамаш, ترجع بمجموعها, хӀара шадерш а доьрзуш ду, шариӀат ахькамаш, إلى المصادر الأربعة التالية, хӀинца вай тӀаьхьа хьахон долчу диъчу масдаре, и источнике. Уггарел хьалхарниг القرآن الكريم, сий долуш долу Къуръан ду, шозлагӀниг السنة الشريفة, сий долуш долу суннат ду, الإجماع ду, القياس ду. ХӀинца хӀора вай охьахиъна долуш долчу оцу диъанах шашха цунна таӀриф еш и довзийта волу хӀара. القرآن الكريم, сий долуш долу Къуръан. القرآن, Къуръан хӀун ду аьлча, هو كلام الله تعالى, иза лекха а, сийлахь хилла волчу АллахӀ калам ду иза, цуьнан къамел ду иза. أنزله, цо и доссийна, على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم, вай эла волчу Мухьаммадан тӀе, ليخرج الناس من الظلمات إلى النور, цо нах боданашкара, тилар боданашкара, тӀаккха нийсонан серлоне баха. وهو, иза, المكتوب في الصحف, окху вайгахь долуш долу сухьуфаш чохь дӀаяздинарг, Къуръан, шина мужаллад юккъехь долуш долу, чохь дӀаяздинарг иза Къуръан ду боху. والقرآن هو المصدر والمرجع, иза хьалхара масдар ду, бух бу, тӀаккха маржиӀ ю, шега воьрзуш долу. Масалан, цхьа хаттар кхолладелча, уггарел хьалха Къуръане доьрзу вай. ТӀаккха والمرجع ю боху кхо иза, шега воьрзуш долу хӀума а ду иза, لأحكام الفقه الإسلامي, хӀокху бусалба фикъхӀ ахькамашна. فإذا عرضت مسألة, масалан, цхьа хаттар кхолладелча, гучудаьлча, цхьа вопрос хилча, رجعنا قبل كل شيء إلى كتاب الله, массо а хӀуманал хьалха Къуръане доьрзур ду вай, إلى كتاب الله عز وجل, тӀаккха АллахӀан китабе доьрзур ду вай, веза сийлахь хилла иза, لنبحث عن حكمها فيه, оцу масъалат хьукм вай лаха оцу Къуръан чохь. فإن وجدنا فيه الحكم, оцу чохь вайна хьукм карадахь, أخذنا به, и хьаоьцур ду вай, ولم نرجع إلى غيره, кхечанхьа хьовсур дац вай. Дала цхьа хӀума де аьлла хилча, Дала оцуьнан хьукм билгалдина хилча, кхачо ю цу тӀехь. فإذا سئلنا, вайга хаьттича цхьаммо, عن الخمر, чагӀарах, чагӀар, корта бахош йолу, масалан, малар хуьлу иза, узуш йолу хуьлу я тухуш йолу хӀума хуьлу иза, муьлхха а корта бахош, вахош йолу хӀума, والقمار, тӀаккха юкъе ахча а дуьллуш, самукъадаккхарна ловзарш, царех майсир юкъа иза, азартный играш. Оцунах лаьцна вайга хаьттича а, وتعظيم الأحجار, масалан, тӀулгаш, тӀулгашах тера долуш долу хӀумаш уьш даздар, возвеличивать дар, даздар эр ду-кх вай. Масалан, цӀунаш хуьлу, идолаш хуьлу уьш, я жӀараш хуьлу уьш, я кхидолуш долу хӀумаш хуьлу уьш. ТӀаккха даздан хьакъ долуш, вазо хьакъ волуш, АллахӀ воцург кхин цхьа а вац. ТӀаккха والاستقسام بالأزلام, тӀаккха кхаж тийсар пхьелагашца, гадальный стрелашца, цаьрца кхаж тийсар. И санна долу хӀуманах лаьцна вайга хаьттича, масалан, тахана палтос нах буй, тӀаккха хӀума хуу нах буй бохуш, тахана и шарлатанаш, колдунаш бу, Дала царех дӀацӀанбойла бусалба нехан махкаш а, тӀаккха вай хӀинца оцуьнан хьукм хӀун ду аьлча, رجعنا إلى كتاب الله عز وجل, Къуръане доьрзур ду вай. لنجد قول الله تعالى, вайна карадан оцу чохь лекха хилла волчу АллахӀан дош, Дала аьлла-кх, أستعيذ بالله: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина нах, аьлла. ХӀай ийман диллина нах, إنما الخمر, боккъалла а чагӀар, вахош долу малар, къаьркъа, والميسر, азартный играш, والأنصاب, цӀунаш, цӀуш уьш, идолаш, жӀараш, наподобие йолуш йолу хӀумаш, والأزلام, пхьерчий, кхаж тосу пхьийлгаш, гадальный стрелаш, رجس, боьха хӀума ду иза. من عمل الشيطان, шайтӀан белхах ду иза. ШайтӀано хаза деш нах тӀекхойкхучу хӀуманах ду иза. فاجتنبوه, цунна гена довла шу. لعلكم تفلحون, шу декъала хир ду аьлла. Изан и охьахийна долуш долу хӀуманаш Дала царна гена довла аьлла. فاجتنبوه, цунна гена довла шу аьлла, нахья дина, запретить дина. Аллах запретить дина, масалан, и алкогольный напиткаш употреблять яр а, тӀаккха гаданием заниматься, предсказанием заниматься, также возвеличивать камни, или идолы, или какие-то кхидӀа йолуш йолу хӀуманаш, также азартные игры, масалан, казиношкахь хуьлий, и санна долу белхашкахь хуьлий, ахча а дуьллуш юкъе ловзарш, самукъадохуш долу ловзарш леладар. Церан долу хӀуманна хьукма хӀокху Къуръан нассаца сура Ал-Маида чохь, 90-чу аят чохь ду хӀара, Дала хьарам дина-кх и. يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина нах, аьлла. Иза бусалба волуш волчу стаге Аллахо обращение йо, и Аллах запрещает употреблять и охьахийна йолуш йолу нечисташ. وإذا سئلنا عن البيع والربا, вайга хаьттича совдегарлонах, масалан, торговлех лаьцна или проценташах лаьцна вайга хаьттича, рибах лаьцна, وجدنا حكم ذلك في كتاب الله عز وجل, цуьнан хьукма Аллах китаб чохь, веза а сийлахь а хила, и цуьнан китаб чохь карор ду вайна, حيث قال, цо аьлла, عز من قائل, сийлахь хила ша аьлларг Аллах: وأحل الله البيع, Дала хьанал дина совдегарло, йохк-эцар лело, Дала хьанал дина боху Дала. وحرم الربا, Дала проценташ хьарам йина. Проценташ эца, проценташ ялар, проценташ лур ю, оьцур ю аьлла договор составлять дар, оцу договорна тоьшалла деш присутствовать дар. Шадерг хьарам дина Дала. То, что связано с этим. Сура Ал-Бакъара чохь 275-чу аят чохь боху иза. وإذا سئلنا عن الحجاب, хьижабах лаьцна вайга хаьттича, хьижаб хӀун ю аьлча, зудчо шариӀато ма боху шен дегӀ дӀахьулдар ду иза, шен дегӀан меженаш дӀахьулъяр, тӀаккха цхьана бесара долуш шуьйра, тӀелетта ша, тӀаккха бедар еха хиларх а, дегӀ хьулдеш хиларх кхачо яц, тӀелетта оцу дерриг дегӀан куц гучудоккхуш елахь, иза шариӀато бохуш йолу хьижаб яц иза. Цундела шариӀат хьижаба цуьнан определение олу, цунах определение. Иза, масалан, дегӀан меженаш хьулдеш хила езаш ю иза, плотный кӀаденах хила еза иза, шуьйра хила еза иза, дегӀан куц ца къесташ. Иштта хила езаш ю иза. Цундела оцу хьижабах лаьцна хаьттича, деллахь и хьижаб арабский традиция ю техьа иза, я турецкий обычай ю техьа иза, я ваххабистский олу цунах признак ю техьа иза, аьлла вай хаьттича, цуьнан хьукм хӀун ду техьа аьлча, цуьнан хьукм вайна сийдолчу Къуръан чохь Дала Ӏазза ва Джалла 1400 шо хьалха билгал а дина, 1400 шо хьалха элча, Делан салам хилла цунна, цуьнан хӀусамнанош а, цуьнан мехкарш а, Абу-Бакр Сиддикъ, Дела реза хилла цунна, цуьнан доьзало, цуьнан хӀусамнанош, цуьнан мехкарш а, сийлахь болчу асхьабийн хӀусамнанойш а лела а дина. Не как традиция, как Ӏибадат, как покорность и подчинение Аллаху, оцу Далла мутӀахь хуьлуш, оцу Дала амар дина дела. Ламаз де аьлла амар ма дарра, марха кхаба аьлла амар ма дарра, хьаж де аьлла амар ма дарра, Дала оцу зударшка амар дина шайна тӀедиллина и долу дела, лелийна цара иза. Изан, тахана иза арабский обычай юй, турецкий привычка юй, хӀокхеран хӀара дуй бохуш верг, иза харц луьйш саг ву иза. Иза джахил саг ву иза. Иза Далла дуьхьал ваьлла саг ву иза. Делан дин тӀехь, Дала Ӏибадат дина тӀедиллина. Ламаз цхьа арабский традиция ю, турецкий привычка ю бахар санна хӀума ду иза, тахана оцу сага деш долу къамел. ХӀунда аьлча Дала фарз дина, важиб дина, тӀедиллина долуш долчу хӀуманна сага хӀун дан деза, шена ца хаахь, дӀасаца веза. «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر», аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Аллахах, къематдийнах тешаш волу саг милла а валахь, «فليقل خيرا», дика дар олийра цо, «أو ليصمت», я дӀасоцийла иза боху. Дика дар олу хьо хууш вацахь, дика дар хӀун ду, Дала бохург ду, пайхамар бохург ду. Оцу Дала, пайхамар бохучуьнца догӀуш дерг ду. Ну, цу Дала, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бохучунна дуьхьал дерг, и дика дац, и вон ду. ТӀаккха дӀасаца веза саг, дӀасаца веза, маьрша хир ву иза. ХӀунда аьлча молчание, иза ва Ӏелам саган хазалла ю аьлла иза, жахӀил саг хьулвеш хӀума ду иза аьлла. ЖахӀил саг сакхташа, цуьнан невежество, иза хьулвеш, цундела хьулвалар хир ду сагана дӀа а сецна, Ӏад а Ӏийча, гӀолехь дар. Цундела оцу хьижаба хьукам вай хеттача, Дала шен сий долчу Къуръан чохь, сурат Нур чохь, 31-чу аят чохь, вай пайхамаре боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن». Ахьа ала, я Мухьаммад, бусалба зударшка шайн бӀаьргаш охьатаӀаде. БӀаьргаш хьетӀе бахий ма лела, массанхьа а дӀаса хьоьжуш ма лела боху, бӀаьргаш къерзош ма лела, оьзда хила, эхь долуш хила, гӀиллакхе хила, аккха Делах кхоьруш хила, Делах эхь хеташ хила боху, шайн бӀаьргаш охьатаӀадай хила. «ويحفظن فروجهن», шайн догӀмаш ларде Дала хьарам динчу хӀуманах, зина а ма дожийта шайгара. Бах: «ولا يبدين زينتهن», шайн хазна, шайн гучу ма яккха боху ду, шайн меженаш, шайн хазалла гучу ма даккха, «إلا ما ظهر منها», цунах гуччохь дерг бен аьлла боху ду тахана цхьаболчу Ӏелам наха юьххьий шуьйкиг доцург аьлла. Ӏелам нехан, масалан, разногласие йолуш хаттар ду, юьхь дӀакъовла еза, куьйгаш дӀакъовла деза аьлла, хӀара цуьнан и дуьйцу меттиг яц, цундела дукха дахвар дац вай къамел. «وليضربن بخمرهن على جيوبهن». Цара тӀаккха шайн четаш дӀакъовлийла, шайн коьртахь техкан долуш долу йовлакхаш царна аьлла, чет гӀорта, чет дӀакъовлийла аьлла. И Дала деш амар ду-кх иза. Амар ду иза. «وليضربن» бохург амар ду иза. ЖамӀ муаннасега деш амар ду иза. Множественное число, женский род, амар до Дала зударшка, шайн корта дохкуш долу корталенаш царна, шайн гӀортош, шайн четаш дӀакъовла аьлла, АллахӀ ву и амар деш верг. И амар деш верг дешна саг вац, я молла вац, я Ӏарби бац, я туркой бац, я суьйли бац. И амар деш верг АллахӀ ву, Ӏазза ва Джалла. Сурат Нур чохь, 31-гӀа долчу аят чохь. ТӀаккха хӀара хӀинца хӀокху дешнийн цхьадолу муфрадаташна шархь до хӀокху муаллифо, «بخمرهن», тӀаккха жамӀ химар бохучун жамӀ ду боху цо иза. «وهو غطاء الرأس», иза тӀаккха коьрта туьллуш долу йовлакх ду иза. «وجيوبهن» бохуш дерг жамӀ жайб бохучун жамӀ ду иза. «وهو شق الثوب من ناحية الرأس». Корта болчу агӀора бедарна, масалан, долуш долу иза дотӀан ду-кх иза, масалан, чет ду-кх иза. «والمراد بضرب الخمار على الجيب», тӀаккха и корта туьллуш долуш долу и йовлакх оцу чет цуьнца дӀакъовла бохучунах лууш дерг, «أن تستر», зудчо хьулдар ду, «أعالي جسمها مع الرأس», коьртаца цхьаьна шен дегӀан лакхе цо хьулъяр боху маьӀна ду цуьнан. «وكذلك», иштта, «في قوله تعالى», иштта оцу Делан дашехь карор ду вайна оцу хьижабин хьукм. «يا أيها النبي», хӀай пайхамар, Дала Ӏазза ва Джалла боху иза. ХӀай пайхамар, боху вай пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «قل لأزواجك», ахь ала хьайн зударшка, «وبناتك», хьайн йоӀаршка, хьайн мехкаршка, «ونساء المؤمنين», бусалба нехан зударшка, бусалба зударшка, «يدنين عليهن من جلابيبهن», цара охьахийца, тӀаккха шайн догӀмаш тӀехула цара охьахийца, цара тӀетаса жилбабаш. ХӀун ду, масалан, коьртера когаш кхаччалца дегӀ хьулдеш йолу бедар боху. «ذلك», иза, Уьш иштта цара уьш дӀакъовлабадар. أدنى герга ду, أن يعرفن, уьш бовза, уьш бусулба буй аьлла. فلا يؤذين, цара новкъарло а ца ян. وكان الله, АллахӀ ву-кх غفورا, гечдеш а, رحيما, къинхетаме а аьлла. ذلك أدنى, и Дала ма боху, عز وجل, цара шайн догӀмаш хьолдар тӀе хӀума йохар, и герга ду-кх أن يعرفن, уьш бовза, бусалба буй хаа. Даже тахана цхьайолу зуда, бусалба зуда, хӀунда аьлча, тахана хьуна иштта цхьа тӀаьхьашча нохчийн куц дойду, нохчийн адам дойду хьуна, я Ӏарби къаьста хьуна, кхечу къомах верг, масалан, европейцах, масалан, я оьрсичунах а, я африканецах хьакъастало-кх хьоьга. Тахана, масалан, хӀинца кхечу къомах волуш волу бусалба саг тӀехьаьжча, цхьаболу вайнехан зударий, к большому сожалению, эр ду вай, Дала шен къинхетамца нисбойла уьш, ша бохуш дерг дан тавфикъ лойла царна. И бусалба ю я яц хуур доцуш, масалан, тӀе футболка юхий, меш охьа а хуьйций, тӀе йоцу юбка а юхий, и араелча, и бусалба ю яц хьанна хуур ду? И ду кхузахь бохуш дерг. Масалан, ذلك أدنى أن يعرفن, уьш бусалба бу аьлла бовза герга ду. Тахана аьлла. Тахана бусалба ю яц, хӀинца хьуна суна нохчи ю аьлла хууш ца хилча, цхьа а бусалба ю аьлла дагадогӀур доцуш хуьлу. Цхьана чуьра арабовлуш ма буй уьш. Цхьана чуьра, цхьа да волчу чуьра, я цхьа хӀусамда волчу чуьра, цхьа ваша волчу чуьра. ТӀаккха марехь йолуш йолу зуда, марехь йолуш йолу зуда, и цхьаьна болуш болу йижаршка дехар дара вай. Масалан, хӀора сага ша лелош долу хӀума, иза бусалба динехь нийса дацахь, масалан, Дала хьоьга хӀара де боху аьлла, хӀинца охьа а хаийна, хьо бусалба вуй аьлча, ву олу, хьо Делах теший, теша, хьо элчанах, Ӏалайхиссалату вассалам, теший хьо, теша. Дика ду, цунах теша бохучун маьӀна хаа деза вайна. Цо аьлларг до ас, цо дита аьлларг дуьту ас боху маьӀна ма дуй иза. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и элча вуй ма Абу ТӀалибан ма хиъний, и элча вуй, масалан, цу заман чохь хилла болуш болу, масалан, ахлул китаб болуш болу, Ӏелам дешна болуш болу, люди Писания, иудейш, христианаш, царна ма хиъний иза. ТӀаккха Дала шен сийдолчу Къуръан чу хьабохуш лаьтташ ма дуй иза. Шайн доьзалалла дика войза царна иза боху. И элча вуй хьан дукха Товрат чохь, Инжил чохь Дала, и дукха вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха и дукха цу пайхамар сифаташ дийцина, шайн доьзалалла дика войза царна иза боху. Ну, ша хьуна и элча, элча вуй хаар ша ду, цу элчано хьадеана долуш долу дин леладар, цунна мутӀахь хилар, цо аьлларг дар, цо дита аьлларг дитара, иза бусалбанал ду. Цундела нийса кхета деза вай, хӀунда аьлча вай кхунах лууш дерг хӀун ду, сега юьхь яккхий, я цхьа сагана, масалан, къеман дийнахь цхьаннен Ӏазап хилча, самукъадалий дац иза. Валлахи, биллахи, дац тахана цхьа саг, цхьа зуда декъала хилахьара, шайтӀан гуран чуьра хьа а ваьлла, масалан, Делан къинхетам оцу дазонаш чу а вахана, Дела реза хилча тобанах хилахьара бохуш, и Ӏалашо, и нийят ду. И хила дезаш ду хӀора бусалба сига. Цундела, масалан, муьлххачу адамо, ваха, хьо Далах теша аьлча, теша олу, элчанах теша, Ӏалайхиссалату вассалам. Масалан, Дала хьоьга хӀара де боху аьлча, вай элча волу заман чохь, Ӏалайхиссалату вассалам, хилла болуш болчу бусалбанехан сифат хӀун хилла? «سمعنا وأطعنا», я АллахӀ, хьан дош тхуна хеза, хьан элчанега хӀаллан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан амран тхо муьтӀахь ду. И хилла церан болх, رضي الله عنهم ورضوا عنه. АллахӀ реза хилла-кх цу нахана. АллахӀ, уьш дийна болушехь, шен сийдолчу Къуръан чохь аят доссо-кх, ша цу нахана реза ву аьлла. Дика ду. Тахана бусалбанехан проблема хӀун ю? Ша цхьа хӀума, Дала ца магийна хӀума лелош валахь, я Дала де аьлла долуш долу хӀума диташ валахь, жуьгташ санна къийсало, мотивировать дан гӀерташ, цхьа причина яло гӀерташ, цхьа довод яло гӀерташ, жуьгтий санна къийсало. Верзан дукха вахарг хьо. Ас бохуш дац хӀара, сан мнение яц хӀара, сан идея яц хӀара. ХӀара Делан къамел ду. Дала боху хӀара, хӀунда аьлча кхана Далла хьалха жоп дала деза аьлча. Дика бу, цхьаболу мехкарий маре баха безаш бу олу. Маре баха безаш бу, дӀакъовлабелла йиш яц олу. Маре яхчахьана дӀакъовлур ю олий, дай-наний дуьхьал долу. Я Раббана, субханаллахӀ, Делах кхера ма везий саг и санна долу къамел дан. Иза ламаз, масалан, ламаз хӀинца дан йиш яц, маре яхчахьана ламаз дийр ду бохург санна хӀума ма ду и. Я маре ихчахьана марха дика ду, и цкъа маре ца гӀахь хӀун дан бохкуш, 40 шарахь маре ца гӀахь хӀун дан бохкуш, я 60 шарахь маре ца гӀахь хӀун дан бохкуш. ТӀаккха хӀун дан бохкуш, иштта Дала бохург ца деш, ялийта-м ца бохкуш и. Причём тут маре гӀур ю яций? Цигахь коьрта Дала де аьлларг дар. Дика ду, иза ма маре ягӀалц аьлла, цхьа бахьана карди. Марехь берш хӀун бахьаненца кечлой, арабовла, футболкаш юхий, мини-юбкаш юхий, хазлой, кечлой, маре баха безаш санна, цӀийнан да лаха боьлхуш санна ара. Уьш хӀунда бовлу те? Оцу хаттарна жоп карош дац? Я карадойла а дац иза. Я хьан цӀийнан да ву, Дала Ӏазза ва Джалла оцу цӀийнан дена бен ган йиш йоцуш долу хьайн дегӀан куц, хьайн чохь цӀийнан дена бен гайта йиш йоцуш долу дегӀан куц, и хаздой, кечдой, масалан, ара хӀун дан, иза хӀунда ара йолу? Оцунна кхеташ вац со и санна долчу хӀуманах. Хьо хьайн Дала, масалан, оцу хьуьлла вукхара маре яхча, дӀанислур ду бохуш долу и Делаца долу юкъаметтиг, хьуна Дала аьтту бина маре яхана. Оцу цӀийнан дена мегаш йолу дела, дӀа Ӏаш ма юй хьо цуьнца. Хьо ма яра мегаш ю хьо цунна, хьан куц, кеп, хьо мегаш хилча, кхечарна хӀунда хазлуш ю? ХӀан, со хаза ца ло ала. Хьанна хазлуш ю хьо? Хьо хьайна хазлуш, хьайн чохь хазло хьо хьайна. Ма хазло ара а яьлла, хьарам ду иза. Хьарам, хьарам хӀунда ду? Дала хьоьга, масалан, вайн ламаз де аьлча, ца дича хьарам хилар терра, Дала и хӀума тӀейоха аьлча, и ца йоьхча хьарам ду-кх и, къа ду-кх и. И тӀехь хӀума а йоцуш, дӀа мел лела, хийра нахана, цунах бӀаьрга мел кхета, къа ду-кх цунна дӀаяздеш. И яа йоцуш, и ара а юьйлуша, хийра нахана юкъо мел лела, къа ду-кх цунна дӀаяздеш. Делахь, кхана догӀучу къемат дийнахь вай хӀун сов дер ду, къинош сов дер ду, я мела сов бер бу а ца хууш, иштта Ӏаш долу вай, вай Ӏамалшца, вай гӀийлаллица. Иштта дӀалуьйлийла дуй техьа? Цундела дехар дар доцург кхин вай карахь хӀума а дац, дехар дар, ойла яхьара, я Раббана, я АллахӀ. Еллачу кошахь хьаьнга хьашт хир ю зуда? АллахӀ къинхетамега хьашт хир ю. Къемат дийнахь гӀаттийча хьаьнга хьашт хир ю? АллахӀ къинхетаме хьашт хир ю. Ялсамани йодахь муьлхачу бахьаненца гӀуьйр ю? АллахӀ къинхетамца гӀуьйр ю. Жоьжахатах кӀелхьаръяккха хьенан карахь ду? АллахӀ карахь ду. Суртан тӀай тӀехула дехьа яккхар хьенан карахь ду? АллахӀ карахь ду. ТӀаккха шадерг вай оцу АллахӀ карахь хилча, цо аьлларг ца деш, валлалц цо бохург ца деш, дуьхьал ваьлла гӀарчӀ аьлла. Вала муха лийр ву бусалба саг, цунах теша ву бохуш волу саг? Валлалц гӀарчӀ аьлла, дуьхьал ваьлла. Принципиально цхьа нахана хӀуьттаренна ду ас сари, муха хӀуьттаренна? Оцу нахана хӀуьттаренна, цхьа ахь хӀуьттаре лелош болу нах, масалан, ламаз деш хуьлу, хьаж деш хуьлу, закат луш, Делан дин дуьтийла ма даций хьан? Иудейш, христианаш АллахӀ ву боху, царна хӀуьттаренна отрицать дойла ма даций хьан АллахӀ ву аьлла? Это тӀаккха нийса идеология яц цхьана хӀуьттаренна, цу нахе боцчу безаман, ас Дала бохург дийр дац бохуш, муха лелар ву саг? Хьекъале ван веза саг, дала дезаш нах ма дуй вай. Цундела хӀара Дела АллахӀера амарш ду хӀорш. Массарна хаа дезара, АллахӀ амар ду, кхин цхьанний къамел дац, я цхьанний традиция, привычка яц. ХӀинца хӀокху муфрадатши шархь дан воллу хӀара: يدنين، يرخين, ва кха охьахийцар боху маьӀна ду, ويغطين, цара охьа а хуьйцуш дӀа а хьулдан, وجوههن, тӀаккха шайн яххьаш а, وأعطافهن, шайн дегӀан куц а боху маьӀна ду иза, يدنين бохуш дерг, цара охьа а хецна, шайн яххьаш а, шайн дегӀан куц хьулдан. ДегӀан куц хьулдар бохург ду, тӀелетта хӀума ца хуьлуьйтуш, шайн тӀейоьхуш йолу хӀума тӀелетта йоцуш. جلابيبهن бохуш дерг, тӀаккха джилбаб, жамӀ джилбаб бохучун жамӀ ду иза, هو الرداء, тӀаккха тӀейухуш йолу, тӀаккха зудчо тӀейухуш йолу абай ю-кх иза, цуьнан тӀейухуш йолу плащ хуьлу я коч хуьлу, الذي يستر كامل البدن, дерриг а дегӀ хьулдеш, أعاليه وأسافله, лакхара а, лахара а полностью, от головы ниже щиколоток, когаш дӀа а кховлуш, духар. أدنى бохуш дерг أقرب, герга боху маьӀна ду. لأن تميز الشريفات العفيفات, билгал бовла сий дерш, оьзданарш а, من غيرهن, уьш боцчарех. فلا يؤذين, царна новкъарло ца йо, بالتعرض لهن, царна дуьхьал бовлар. ХӀун ду? Масалан, бусалба нах болчу обществехь, лартӀехь нах болчу обществехь, оьзда нах болчу обществехь, вай пайхамар волу заман чохь, Ӏалайхиссалату вассалам, къаьстина, бусалба зудчунна, масалан, хаза Дала, пайхамар ма боху шена тӀе духар а доьхна, шен оьзда хьайохуш волу зудчунна коча оьхуш ца хилла нах. Я бусалба зуда пайхамар заман, представь, дайша ойла йиш тахана пайхамар заман чохь, Ӏалайхиссалату вассалам, Бусалба зуда ю Мединатехь хьайогӀуш. Хаза Дала пайхамар боху, тӀе хӀума йоху. Пайхамар хӀусамнана хуьлу, я йоӀ хуьлу иза, я Абу-Бакр, Дела реза хуьлу цунна, цуьнан мехкарех хуьлу иза, я кхечарех хуьлу иза. Кхин бусалба бу бохуш болу зударий дӀа а хӀиттина, меш охьа а хецна, чечаш дестина, тӀе футболкаш юьхь дӀа а хӀиттина, хӀара йоьду боьха хӀума, ва хӀара йоьдург, хӀара хӀун яхдина, хӀара лицемерка, хӀара показушница бохуш. Ойла еш, мел ирча хӀума хир дара, лицемераш бен деш хилла дац и цу заман чохь. Лицемерие, даже къайлаха бен лицемераш цу заман чохь явно дӀа а хӀиттина, урам новкъа тӀехь йоьдуш йолчу бусалба зудчунна и дуьйцийла яц, эцу шайн чуьра ара а хьоьжуш, я шаьш латташехь шайн дагахь и ца дийцинехь. Бусалба бу бохуш болу зударша муха дийр дара шайна юкъахь и санна долу хӀума, иштта дӀайоьдуш йолу зудчунна? Цундела, тӀаккха тахана бусалба общество ю бохуш йолчу обществехь, Дала пайхамар ма боху бусалба, хӀа, Дала, амма тхо бусалба ду боху нах. Нохчаш олийла, суьйлаш олийла, гӀалгӀаш олийла, башхалла яц, Ӏарбаш олийла. Дика ду, хьо бусалба ву, хьан йоӀ ю и, хьан хӀусамнана, хьан йиша, я хьо санна волу бусалба стеган йиша. Дика ду, цо оцу Дала хӀара шега хӀара боху аьлча, шена тӀе и Дала ма боху и тӀейоьхна-кх. Хьо бусалба валахь, хьо муха дӀа а вахана, хьо муха лоьцу цунна? Масала, со кхеташ вац, и муха бусалбанал ду. Если бусалба нах болчу обществехь бусалба саг я зуда не могут практиковать ислам, и муха бусалба общество, муха бусалба нах хуьлу уьш? Значит, уьш это шайн цхьа отдельный, церан бусалбанал хир ду-кх, но Дала даийтина бусалбанал иштта доций ма хаьа суна. Дала даийтина бусалбанал долчу Мединатехь, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, волу заман чохь, тахана а даже оцу Мединатехь, Дала пайхамар ма боху, хӀума тӀе а йоьхна, дӀайоьдуш волу зудчунна неӀалт кхайкхош, цунна тӀаьхьа луьйш, цунна къа доьхуш нах боций ма хаьа суна. Дала къинхетам бойла вайх. Дала боккъаллин бусалба дойла вайх. وهكذا, иштта, يكون القرآن الكريم, иштта сий долуш долу Къуръан хуьлу, هو المصدر الأول, хьалхара масдар, хьалхара источник, لأحكام الفقه الإسلامي, бусалба фикъхана ахкамашна. لكن القرآن الكريم, хӀетте сий долуш долу Къуръан, لم يقصد بآياته كل جزئيات المسائل. Къуръан шен аяташца массо а хӀума деталаш уьш ца хьехийна цо боху. وتبيين أحكامها, церан ахкамаш билгалдар, والنص عليها, тӀаккха церан цӀе яхарца оцу хӀуманна тӀе нисвар а. ولو فعل ذلك, масалан, иштта и хиллехь, ша мел долуш долу, масалан, хӀуманна деталаш хьехийнехь, дуьнен чохь мел долуш долчу хӀуманна деталаш, тонкосташ оцу ша, масалан, хьарам деш долу хӀума хуьлий, я тӀедуьллуш долу хӀумаш хуьлий, церан деталаш, тонкосташ хьехийнехь, масалан, ламаз хьалоцу вай. Ламаз и де аьлла Дала шен сий долчу Къуръан чохь. Масалан, цуьнан Ӏуьйра ламаз, делкъа, малхбуза, маьркӀажа, пхьуьйра ламаз, уьш маса ракаӀат ду, маса сужуд ду, тӀаккха цу тӀехь хӀун деша деза, рукуӀехь, сужудехь, къиямехь, ша долу и цуьнан и жузъияташ, деталаш ца хьехийна. Иштта марха кхаба аьлла, цу мархин деталаш, тонкосташ ца хьехийна. Иштта хьаж, закат, кхидӀа долуш долу хӀума. И боху. ТӀаккха иштта и шадерг хьехийнехь, لكان يجب أن يكون أضعاف ما هو عليه الآن. Кхин а сов, масийтта сов хир дара боху, сом хир дара, страницаш дукха хир яра, кхин а сов хир дара боху. وإنما نص القرآن الكريم على العقائد تفصيلا. Амма сий долчу Къуръано Ӏакъидат иза детально билгалйина боху. Ӏакъидат иза чӀогӀа болх бу, болу дела, иза детально шадерг билгалдина, والعبادات والمعاملات إجمالا, Ӏибадаташ а, муӀамалаташ иштта общем билгалдина. ХӀора хӀун ду, марха кхаба аьлла, масалан, йохк-эцар хьанал ю аьлла, тӀаккха цуьнан деталаш, тонкосташ уьш элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалйина вайн суннатехь. Къуръан чохь и амар дина, элчан роль исламехь хӀун ю, Дала мукъалахь вай суннат тӀе кхаьчча, иза а хьахор ду вай. Цхьаболчу нахана цуьнан роль, вообще цо лелийнарг, и хӀун ду, мила ду хуучух тера доцу дела, цунах дерг хьахор ду вай, Дала мукъалахь, цхьа жима алсамо вай дийцахь, вай дуьйцучунах кхета а кхеташ ца дийцча, цунах тӀехула йоза дӀа а доьшуш дӀавахарх, цхьа читатель хила вуй стаг, тӀаккха, чтобы, цундела вай кхета деза, вай доьшург хӀун ду, вай дуьйцург хӀун ду, вай кхеташ ца хилча, тӀаккха можно 20 лет деша а доьшуш, ша доьшучунах кхета а ца кхеташ, Ӏа йиш ю стаг. Цундела, масал далош ву хӀара. ورسم الخطوط العامة لحياة المسلمين وجعل تفصيل ذلك للسنة النبوية. Йоккха, ورسم الخطوط العامة, общий некъаш иштта билгалдина, охьадехкина боху, لحياة المسلمين, бусалба нехан дахаран. وجعل تفصيل ذلك للسنة النبوية, цуьнан детально и билгалдар пайхамар суннатан дитина боху Дала Ӏазза ва Джалла. فمثلا, масал Дала доккху, أمر القرآن بالصلاة, Къуръан чохь Дала амар дина ламаз. ولم يبين كيفياتها, цуьнан кайфи, цуьнан куцаш. Вай хьалха ма-аллара, цуьнан рукуӀаш маца ду, сужудаш маца ду, цига доьшург уьш билгал ца дина боху. ولا عدد ركعاتها, цуьнан ракаӀатийн дагардалар билгал ца дина. Масалан, Дала Къуръан чохь ламаз, وأقيموا الصلاة, ламаз де аьлла. Дика ду, ламаз де аьлла, и ламаз, масалан, ламаз хӀун ду аьлча, иза أفعال وأقوال مخصوصة, цхьа определённый, къаьстина долуш долу дешнаш а, действиш, поступкаш ю уьш, مفتتحة بالتكبير, Аллаху акбар бохурца дашца дӀа а доьллуш, ومختتمة بالتسليم, саламца дерза а деш. Дика ду. И билгал, масалан, и ламаз хӀун ду, вайна билгал динарг детально пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. Масалан, ламаз дӀадоьхкучу хенахь ният дан дезаш хилар. إنما الأعمال بالنيات, Ӏамалш нияташца ю аьлла. ТӀаккха и ният динчул тӀаьхьа Аллаху акбар ала дезаш хилар, такбиратул ихьрам, иза рукн ю иза ламазах. Цул тӀаьхьа Аллаху акбар аьллачул тӀаьхьа некха тӀе ши куьг дилла дезаш хилар. Цул тӀаьхьа дуӀаул ифтитахь иза, масалан, иза дуӀа суннат ду иза, масалан, и ламаз дӀадолуш долу дуӀа дешар. Цул тӀаьхьа Фатихьат дешар, цул тӀаьхьа сурат дешар, цул тӀаьхьа рукуӀ, цигахь йолуш йолу итмиънан, цигара тӀаккха къиям, хьалавар. Ша дерг билгал динарг пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьа ламаз тӀехь ша дерг и билгал динарг пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела и ша дерг цо билгал. وأمر بالزكاة, иштта закат аьлла вайга Дала, وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة, аша ламаз дӀа а хӀоттаде, аша закат ло аьлла. ولم يبين مقدارها, оцу закат барам билгал ца бина Дала. ولا نصابها, цуьнан нисаб а. ولا الأموال التي تجب تزكيتها, масалан, шайна тӀера закат дала дезаш долу даьхненаш билгал ца дина оцу Къуръан чохь. وأمر بالوفاء بالعقود, масалан, ахь бина болуш болу барт, и ларбарца, и кхочушбарца амар дина Дала. ولم يبين العقود الصحيحة التي يجب الوفاء بها, делахь а, и барташ, и договораш, уьш муьлхарш ду, детально билгал ца дина, уьш пайхамара билгал дина. وغير ذلك من المسائل الكثير, уьш доцурш а, масалан, дуккха долуш долу масаилаш, масъалаташ. لذلك كان القرآن, цундела хӀара Къуръан ду مرتبطا, ша дехкаделла, بالسنة النبوية, вай пайхамар суннатца, и вай пайхамар суннат ца хилча, хӀара Къуръан ша адамашна кхета а лур доцуш, я шаьшка адамашка Ӏамал ялур йоцуш. Аьлча, масалан, ламаз де аьлча, и суннат вай дита а дитина, хӀа, со хӀора адамо, масалан, цхьа къуръанийюнаш олуш, цхьа жаьхӀил нах бу бах лелаш, суннатца цаьрга къобал ца до аьлла, арабовла. Ас тилбеллачу нахе дика ду хӀинца, أقيموا الصلاة аьлча, ламаз де аьлла амар до хӀинца, ламаз муха дийр ду ахь аьлча, муха дийр ду цо ламаз? Маса дийр ду цо ламаз, муха дийр ду цо ламаз? И суннат, хӀа, ша дуьту аьлча. Цул доккха тилавалар ма дац. ТӀаккха цундела хӀара суннат а, хӀара Къуръан а, хӀара шиъ цхьа дӀасадаккха, дӀасакъасто йиш йоцуш, хӀара Къуръан билгалдеш ду суннат а. لتبيين تلك الخطوط العامة, и общий охьадехкина долуш долу и некъаш, уьш билгалдеш, وتفصيل ما فيه من المسائل المجملة, и общем цигахь хьахийна долуш долу и масъалаташ, уьш билгалдеш а ду хӀара бах. ХӀокху тӀехь кхачо йийр ю вай хӀара Къуръанах лаьцна, Дала мукъалахь вай дийна дисахь, хӀунда аьлча хӀара хӀоккхул деха дийца дезаш дацара, делахь хӀокху жайни юкъехь доцу къамел дукха деш, цхьа жимма дахделла хӀара, цундела къинтӀера довла. Дала мукъалахь, вай дийна дисахь, суннатах, сунна аш-шарифа бохуш дерг, и суннат дозийча цунна, кху тӀедогӀучу дарсехь юха дӀадуьйцур ду вай. Дала къинхетам бойла вайх Дала, тӀаккха вай гӀалаташна гечдойла Дала, нийсачу хӀуманна тӀе а нисдойла вай, нийсачу хӀуманца Ӏамал ян Дала вайна синкхетам, ийман а, ислам лойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.